Tomo Swata ho. Gana. Rona ra le. Ke se ke tala. Wa re tswa wa tisha yale. Re no shota ditulo. Oh. Ka re tetse floma. Oh yeah. Ya go bos. Amen. O no ke magelane or re bona gwan le bona. Ai na re boya go la polokwane ke go boswara. Oh. Amen. Amen. Re to ga mswara ga re mere ko mogolo mokana. O ikutlwa ga mswara ga re mere ko mokana. Re motlotlo ka go bane le batho a go sana le ditulo di tetse. Amen. No, ke a lebo. Mre. Thank you. Thank you.
by siblings. Vampile la kisa fala gape. Speech by siblings. Irene, que voy a delir de médico rápido. Agora se pensar em chussel, mas não fez. Recrutar no mais melhor na cama. Absolutamente vai do aí. Agora se guia mavan, café, region futuro. Nalo amanchi agnalo na chela go bole jopi ari chinji isano baka mkhono hele guy le aitiecha plelui isale ni representative my family sibling isale ntoka iti yemeji nganaga ay bile ngemeji walla so asur ke bar ke namu imel lapa purahor ke na fo wala pan awa ke nama sila wala pan ifo di won kaba galo gido gare wo kutiaga ena batu number 1 ro ena batre ro ari so egere ke nagen nama sila tala mar jerinchi ugar gor bar gawar nago bolela naga tono jala ko pele ko le to wala la budu fetolo ba ama nchi agnao sivi chela kirile ngeli bi shen ya yom ngosho khaije yaga leo no le fodi isha le gale ga sigi shema kan naga ta jari no moro ka ta shukuma e gisha interview agere hola mpinchiam no releva abutiaka lo maopoy engebes kabamon ngebes chawa sese gona ener la bawore kam garatawi ino bagona le di hole ile goro no fela dire shayeja ngolo ngomo no le shaba di hola di shot ino bagore le torina la diata mezzi ubane di hole di gona kama mezzi yala wo you are my yogi Sora DJ Kenya ka hora gas pitenya na bai bachen chiba twa khono go jaben tenno sala ke batwa be di fela pelelo ka ba shimi mo go speech by colleague non tutu zelo mo kwa ba go petse prenda fasi my waiting day Yeah.
ba fa tšhelete yo le nna ke tere bjaka wa ome ore le nna ba fa man bara vreta vere ke se ke apa ka man Thobelang. Kgopela tshwarelo dipedi sa rena sa fokola. So sizoqela ukukhuluma ngesiNguni. Sivela sisebenza notate e-MTN Group. Igama lami nguNtuthuzelo kaMukwa. Ngihamba no-sister wethu uZanele. Nguye ozosikhulumela. Into engithanda ukuyisho kuNtate uMama ukuthi siyabongela. Untate is more of a big brother to us. Igama enginalo mangicabanga caring, unothando. Sonke uyasiphutha asenze abakhe. uNkulunkulu enze kahle aqinise umuzi wami. Thobelang, or I think Dumelang. Ke tlo zama ke moXhosa. Yaanong ke ntse ke bereka le ntate for more than 24 years. A nthuta Sepedi, ke mo thuta seXhosa, mara wa bona ke tla zama. Ke berekile le ntate Sefala for 24 years. Ha se tshomi yaka, ha se colleague yaka, ke family yaka. Ke tlile mo Gauteng ke sena family. Ntate Sefala a ntseya a nketsa family ya gagwe. Bana baka ba re Uncle Josie because dintho a di etsang for family yaka. Bana ba ntate Sefala ba mpitsa Auntie Zen because we are a family. Most of the time ntate Sefala a tswa ke ntho e fumane ke batla go ya kwa hale re tsamaye and then mme Sefala phone ntate Sefala a re a itsekise a osikazi wami la itse gore reng se mosadi aka tatao o rata mosadi wa gagwe kudu I've learned that one. O mo rata ka pelo ya gagwe yoyotlhe. Ene ke nagana gore if it was not for the respect mme Sefala a mo fang yona ko ntlong, he wouldn't love her the way he loves her. Batho ba tlhomphana, o bona ka bana ba bona, o bona ka lerato la ntate Sefala ko mmerekong. Ko mmerekong ba mo bitsa Uncle Josie, ba mo bitsa ntate. O itse ga o bona ntate Sefala wa ema o dumedise sentle. It is because of the respect that he has for other people. Ntate Sefala le mme Sefala. Oh, first e re ke leboge mme Sefala because I don't have family go Gauteng. Ntate o was my work husband and mme Sefala a mo dumela. Ling ke tla be ke latlhegile ke sa tsebe ke ya kae ke le ke founele ntate Sefala ka 1 AM ya masa sa mpotsa gore ke tswa kae ke foune ntate Sefala ke latlhegile a re go kae ke ra ke tsebe no a re e ya go garage o yeme o ba o mpe phone ke ba mo direct. Sefala is everything to me, everything. Ke tlile mo because of lerato ntate o ampontshitseng lona le family ya gagwe. Mme Sefala tang ke nna ka leboga gore o dumele monna gagwe a be my work husband. Yaanong ke retire bathong ke tsofetse ke tlo mo kopa gore a nkgape ke yo gona mlende ko sasa ke re Sefala a re nkgape re gona o mo dumele mme because I don't think I can do anything for myself without Ntate Sefala. Truth be told. Ntate, ke a leboga. Modimo a le hlonofatse, a le etse sentle, and I'm not worried gore ka sane ke tlotla ba re le gaugane. There is no way. There is no way. Lona
Re tlo gagwa ke lefu. No fanela tlala. Thank you so much. le bona re ke be peribya ntse ke le bona re tsamaya le di tsedi le tse tselo di a se mosapone ho kwa re ke nna ntutuzile mokono re ke nna ele ke wa lenyalo la ka sefala a ke re ba o le di butshetse ba re butsishago ke nna yo le ke kwa lenyalo ke e pere so a win to say a re a khona go thusa wa o tile ka sokororo o tile sa dile so jeno ene o sa tlo buya gape o sa tlo no boya mo a ke re o rile ke colleague ya ga e bile ke family wa ra ka se ka tshela lenyalo fela o tlo no fela eta ga o shetse o timetše na ka se tlosa ba re ke ena retse o jajewe go sa hwetša ba o mfounele ke tlo go fa direction o nkwele aga re tšwela pele item number 12 speech by neighbor Shelley Maachokotša after mo destroy le ya batšia le ya go tšhentšha dere ba tompha di-announcement ya dijo gore na di tlo tsamaya bjang ye e šetšeng ka fase ka maine ba di-item tše 5 fela ke moka re a fetša ba re fatše ba re fago re a ja re a nwa re a bina re a khethana ra dienet a ke le ba bangwe le sengele gape tše le ya dinyaka staba le pride tše le ya dinyaka tše speech by neighbor Shelley Maachokotša DJ mana bolela le fela le lebella camera ena gore ka motshwana le topone le ska fetla le bontšha ka morago ka go le ska ra nna ba ntšha ba nthoile ba ntšha ka morago fela go ile na le lebeletše kwa ya le dumediša mo leineng la ntate Jesu Kriste amen le eme mo ke Shelley Maachokotša moagišane wa Gaspala ke tlo bolela ka family ya Gaspala ena ntse re gola bana ba Gaspala ke ba tseba ile batho ba ba lokileng Josi o di kula re ba reng o kula re ba gola ile ba rileng wa mona le bella senni wa mona ke ra be le badi aha o no tshwara ka mogolo go tsebang ka gona ska change o ska ba mo wapa eno ro le khupishane le khuna me fase le rapele le tshwarelana ke re monna le mosadi go go tshwarelana ntšha o wapana a se yona wana geshu a ke le tseba le mpitsa Sesheli e no bana Sesheli ke dina laka ka mo ke ka mo bana ba ka mpa mpitsa Sesheli le wena o tshwara mosadi o ga botsa ke re ke a le go mosadi ke le tseba ba ba di tseba ba ke rabolena botse ke rabolena dia DJ ganyana ke le kana bana ba ya go tšhelete Shakula,
practice ale mas lento ko na fi iwa ya
Uyaphoza awungena uzimba. Cutting of cake and toast. Vampile Linet Maja. Linet Maja, Italian toast and cutting of cake. DJ. Cheza DJ. It's a power of body definitely right again. That is our toast right. Then Lagu jelle munno kam adu to twist tagam chon angka yana kam muru ko then agar
khopela motho a khonang go bolele mme nna le khone a ke nyaka go bolela maaka a ke nyaka go tšhela ke dilo batho ba ba khonang go bula dilo tse le ba boleleng then ba dire toast batho ba leng gore ba na le experience ya go bula dilo ke khopela ba re bolele go pakara ba bula DJ ba utsa ka nyone ke la ga mo go ba ngwana ke toro bolela ba re ba khopela le emele ka maoto ke no go ba re o tekena ka polelo ya ha o rile Duelang Molen Sangmanan, if you could please stand and raise your glass. Ariel Shanti Galasi Charina. Does everybody have something? Let's start with Gamuka. Tumtateli Mesipala, we wish you nothing but happiness. Murena Sufala, then Vesupala, Remena Kalachama, the Matorola, let's have a Kakaraka. May God bless and keep your union. Mujima Ali Tushe and Adelena, May His face continue to shine upon you. May Mudimo God's face shine upon you. Mujima Ali Tagamishe Dipasakatalina, Letabo, Lijikamaka. May His love continue to hold your union strong for many, many, many more years to come. Le rato le kargalona le vialo until me ngwaga ka mokali yang ka ga yona ebile ke a tlaleletsa kere nna ke a tlaleletsa until Beb June Jaje Lingwile Tundata le Mesfala. Hallelujah DJ Yeah.
As they cut the cake, Naki Mutuwa Jesus. So I just want to say, as you cut the cake, as we eat it, we are blessed to know you. It's an honor and privilege to know you. And that everyone that eats this cake will be blessed. Wherever their feet tread, they will possess that land in Jesus' name. We thank you, we love you with all our hearts. Thank you for everything. You can now cut the cake. Hurry, DJ, hurry. Alright, baya kujisana kagere. Ngele no matele mekhono kwa rivers ka choma. Ya, seba ka kisa bona kana vele baya kujisana di cake. Ela, ke gopola le boele morrago le tshira batho. Boele morrago di camera tse ke ka di mmareko. Seba ka kisa le na Mr. Sefala, le Mrs. Sefala. Bafeli cake. Hello, Kwali. Ya, kena wale puchisho yetu ifela. Yeke na kangu puchisho. Tata sefala masi pala wale fileke. Kile khoto fetch. Le khoto fetch. Cake le wale fileke le khoto fetch. Tata sefala kena tata sefala bakara le khoto fetch. Agere le khoto fetch. Akiri le khoto fetch. Kwa rauri, kule li tomo mo garimo. Le yuta. Kele mpujeri letitu. Khoto fetch. Masa fala lo khoto fetch. Kinya kanamu. Ele cake le kebele disabore cake le complete ni esa lo bona. Yele mama ripecho ko yon. Ntata sifala ngeli cheni mani. Farmo sadio. DJ kanya. Kele baferita tata sifala ba. Buffet. Because I'm famous. Guess what I'm wrong. Sabe que coisa? Tu gosta de olhar um shisha que vale lá que é caro. Agora, ele é tua agora. Ele não mais fala. Ele faz no chão de las caras piscina. Bafeli, ele ruinha com essa mona. O meu pesa mal, me rolo qua. Sorry. Ya, lega dulu pas. Dan kata saya cutting of cake, kira kira masak.
fala ke na go ya le bagaraganya le ska tsamaya ema bana ke gopela le tsamaya mbo ba gopela le tsamaya mbo le ska ditse le ne ema kana ka mo morago mo Alright. Ya, kita thoma ka bagara le fellowship le ko da. Takina lokoni. Kala para sekolah. Kia leboga. Ina na tete tita ko no pasa. Se shuka gore. O fitile mafelelong. Kia leboga. Jalan sampai ke ko na batho. Alright, it's alright. Paga sefa, kita kali na. Ngojia lena o le file cake. Nkele rena mabedi ya mararo. Toela. Rele ba sala re thabile. Ene re koetse ka ora wa re fa re kudi ba re twa re na re ma. Ba biditse mo. Re ale bo. Go bali. Jangan ni. Ready. Kerar litu kishin. Mana biale? Siapa gengsi? Baraga. Ni belum melihat ni tu dia sana kan. Cukup bala ni belum melihat. Fatima dia kaba. Mutum agak benar kata kamu bo. Fatima dia kaba. Kena kau yang orang menyadiwa. Ate ali fo shecheli belum. Lena ile ngore ali anyalo. Oh, okay. Ya, resetet. Kita pamunya dia sebata. Aku nak berdiri mereka lah. Nala belum lagi kita boleh laksana. Mana yang muncul mau fagus spesial. Oh, kemeratan. Jika mau fagus spesial itu lagi ni. Orang keman. Eno belum. DJ ada mau. Tata merokok. Arriba. Ubi la mela mo stage ni mo ba mo. Yo na yo. Nobody wanna see us together. From Halima to Hanoma. Nobody wanna see us together. From Halima to Hanoma. Alright.
le mmono ke nyaka a tlhalose gore na o ikwa bjane ebile ka nnete wa re tshepisa gore go se kgale re atla na a re bereke ka mokoro ba mofile a kere ene mosadi o mofile ka o mo rata wa raro o mo lakaletša mahlatse le matlhogonolo ba tseba bo go sala ba bofa gore ba tseba gore go se kgale re a bua Rawa nna ke nagana gore tota ke ketchup ka selwa ka le latoletse go spilele le bobuti ba tlo mphediša le nna ka tšata ba kgethile batho ba gore ba tlo nthuša le tlo boya mara gore ne nyake tseo ke tlo botsiša bangwe babedi ke ala boba ga ke fetsa ka program ye le nka mola sekontri ba re banya ka lo tšea difoto sekontri se kana ka mosa ya le nka mola ba re banya ka lo tšea difoto then le nna ke tona ba tlamela ke re gore ke bolela le bolena kana kana ke tona ba tlamela gore ga ba ya go khabisa kwa TV le nna ke nyabele nyana ke kgona go bontša alright a ke tsebe DJ tia ga nyana ba sa itukišetša ebile ba tla go ofa koša ke kgopela re ute koša e monnate re tla go emiša monyadi a ta a iphetolelago tše ka moka tše e leng gore di diegile ke o thoma maabane a kere maabane ke bone le iketlile le ditšiso fele ba sa le diitši nne kore le dutšiso le rea nna ba nthutšeng ka se bolele nne le fetile letšatši dikgono ke la lena ba ba dula fase titšeng toka le dio tsa matsogo le dikgolokwane go bina motho re tsile ka yena ka mo ebile le phalle ke banna ba le batho go bile ba namela stage e re ke ba fetse baka Foto Alamo ka mo go ke thabile ka ona ke thabile kudu ko ra di go di ka gore matlo mo ngadi go tse ke re ke no docha ka se ba rona le date di dai go pola bile ke buisha mogekolo masfala ke re a go kgone gore re ka connecta go motho tšhelete e garaganya e be case closed ba ra
a e direle eo ka mara pudi ka kgonega then ba re le yona eo a e direle madi fase anyway ke nyaka go tšea sebaka se ke leboge batho ka moka ba ba kgonne go tlogela mešomo ya bona e bohlokwa ba tla mono ga sefala go thoma garaganya ba tla ba re thekga gantši re fela re no ke re leboga ra lebala batho ba bangwe ka sekgowa ba re they are working behind the scenes kore a ba bonagale mara ba dira mmereko o bohlokwa go swana le dilo tša dijo a re fele re ba leboga re thoma ka bona bana bala ba sa bona lego rena re no bona reng jare re a le leboga le tshware le tiše especially chef Mphosodi le mosadi ya gage le berekile ke a le leboga and ya bobedi ke leboga my colleagues at the back there, the MTNers. Say hi! Thank you for taking this time. Ota khole askoloro. Ga ba re ke Zimbabwe ba ra ganamo. Ke tshedi di botara ke for official. Mara at least Nonti Lezen back for the second time. Ba asenga ba wa re ka distance ga ba itse. Thank you guys. And the third one's Mastroy. Ke le leba ka kudu le ge lo di la le ntshitsiri ya di robo e ba le ema loyalty ebony until you all right. Ke le leba ka kudu le go nduta step ke le mo mo ngwa ma tshifana ba re ke maje a re se fala go wa itomoro ke practice la bo awa gona o kgona ke a gona ba so ke leboga le bana ba ge shuka moka ba mmani le ba maswala go tšea nako e telele ba prepare ba nthuša ba nthekga go ba go fitlha gane jwale ka se sebaka le ba bangwe batho ba e le gore ba thuša ka maele kare maele ke ntho a bohlokwa motho a etla go wena a re o go botša something go ga go eletša tšea maele ao a bohlokwa go feta tšhelete maele a go fa direction gore o tšea direction ye e feng ke a le leboga ka mokana ga lena ke ba go tšwa gole le kgauši ba e le gore ba ya gole kgopela le tsamaya gabotse le tsamaya le bolokegile modimo a be le lena go ba go fitlha mo le ya gona DJ a ko wa nkgatla o nkgatla ka kudu ka re abo song awa a kere o tshware diposition tse pedi ke DJ ke MC ya feature ka molekana MC ke go leboga go menagane go thoma maabane ka kwa garaganya go ba go fitlha le kgone ke tlo go gopela tshwarelo go ba o tlo ba go ba gatile dikhonso go sa re ba gata dikhonso ya ba go gopela tshwarelo ba le ba di-camera ba di-camera ke leboga ka kudu mmereko motho o le o dirilego go thoma maabane go ba go fitlha le kgone le ring jela tša go tla di lenda ba re the rings are landing ke sefa se ke se rutilego ka mmasefala a ke tsebe go na le mo ke mo lebala gona Jaco Deco Lefoke Deco ke a le leboga kudu le selatlhe le ke mo ba le kgopelago a go bjalo ke a leboga Oh,
Special thanks to my kids. Quinton, my boy, job well done. Sisters, Ntombazane Yam, the one and the only daughter, Machie, very, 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 very thank you. You are the pillar. And Bradley, Bafanas, Gurulela Mangats, my boy. Thank you very much. Thank you. Job well done. Yes, come from my. DJ, Arsorenya, Chovela, Nagaina. Hey, not Chavama Shava, Chusui, Laborarli, La Tor Sapota, Leonard Tota, Letor Sapota, Mauri Time. Limited again, Soranigam Sorani. Melarni Machato. Yeah, Namanchi Verak now, the Chavama, thank you. Alright, DJ. Alright. Bale baruti bale batsamaile. Wa rogore re tlona mara ratsalela. Le nna ke tsese baka se ke le go ka botoka mabana la nkgotlella. Ke ka re ke na le lela lo kwa monate. Ga le gore ke a tswa re go le bantse le go batla ba khatlhile for go ya ka mo tsere program ono patamela ra boledishana go ba to bona ntate sefala ba tla go ba dinomoro tsa ka tsa phone. Ra boledishana sound e gona DJ Wish o gona gona mola ge ba le gore le ra wa inyaka teno ono matamela. DJ pele re tlo ba le ba tsela pele ke nyaka o ntse batho ba be o shoota di photo tene ba le batla ba gona go tsela pele ba re le ka kwa skontiri le shoota di photo DJ
society se goba ke bomme ba strata ke family e no ba family a mo butse ka ona re apere o tshwanegane ala to bona la pero ka o sala le ka o sala oh la gore maybe ke society or bomme ba strata le family ba go ba re motswala ba go ba re wa mma Ahora la pero vamos a tomar. Tranqui. Amen. Tome. Ya. Tengo el chepi chamo. Amen.